This one. สวัสดีค่ะพี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้พี่ออมก็จะมา react ตัวอย่างของหนัง Harley Quinn นะคะทีมนกผู้ล่ากับ Harley Quinn ผู้เลิศเชิดนะคะหนังเรื่องนี้ก็จะฉายในเดือนกุมภาพันธ์อยู่แล้วนะคะเป็นหนังเรท R ด้วยนะเราเคยเห็นตัวอย่างมาบ้างแล้วมาดูว่าอันนี้จะมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะคะพร้อมยัง three two one Can I help you? Why, yes, you can. I'm here to report a terrible crime. And ตัว what อย่างใน terrible ที่ crime ปล่อย is ใน that? คอมิคอนเลยนะคะ This one. Ah, shit. I told this all wrong. Quick history lesson. This all started when the Joker and I broke up. It was completely mutual. And soon enough, I was back on my feet, ready to embrace the fierce goddess within. It's so quiet. Now that I've cut ties with Mr. J, I'm about to learn that a lot of people want me dead. All alone. And at the top of that list is this guy. I'm so peaceful. But it turns out I wasn't the only Damon Gotham looking for emancipation. You fall in love. He's after all of us. The kid just robbed him. You betrayed him. You killed his BFF. What? You are so cool. You never. And you're dumb enough to be building a case against him. So, unless we all want to die very unpleasant deaths, we're gonna have to work together. Sure. Psychologically speaking, vengeance rarely brings the catharsis we hope for. Yeah. Are we ready? You blow our fuse. Tell the class news. So what's the use? Woo! Turn it up! Sky kissing. So when you fall in love. Oh shit, is that a hyena in a bathtub? I named him Bruce after that hunky Wayne guy. ชอบไปนี่มากนะคะไฮยีน่านะคะบรูซนะคะตัวอย่างนี้ค่อนข้างที่จะคล้ายกับตัวอย่างที่ปล่อยมาในงานคอมิคอนที่บราซิลนะแต่โดยรวมแล้วใกล้เคียงกันแต่ที่เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนก็คือเพลงที่ปล่อยในคอมิคอนเขาใช้เพลงถ้าจำไม่ผิด One Moment in Time นะคะแต่อันนี้ก็เปลี่ยนไปอันนี้เหมือนกับมันจะเซตอัพเรื่องราวเยอะขึ้นคือจะบอกว่าทำไมเหล่าแก๊งพวกนี้ถึงต้องมารวมตัวกันนะคะเฉยๆนะตัวอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะเฉยๆแต่ทั้งบ้านคิดยังไงกันแต่คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะคะเฉยๆเหมือนพี่ออมหรือว่าตื่นเต้นนะคะคลิปนี้พี่ออมไปก่อนค่ะถ้าดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะบาย